E lugánan ta FEPO, Aruba Hearing Institute, The Specialist i SVB San Nicolas. Na kada un di e lugánan aki un miembro di Quota lo ta presente pa duna boso un bon biní i asistí durante e prueba. Quota Aruba ta ofresé e prueba di oido grátis aki desde 1989 i nos ta hopi orguyoso ku huntu ku nos partnernan nos a logra yuda míles di hende riba nos isla pa un mihó kuido di nan oido. Nos ta pidi tur hende ku ta interesá pa por fabor yama trempan pa hasi boso sita pasobra e lugánan ta yena hopi lihé. Pa promé biaha e aña aki nos lo bai Colegio Arubano i Colegio Nigel Matthew pa tèst oido di nos hóbennan. E aña aki un bes mas SVB San Nicolas ta forma parti di e siman di konsientisashon di kuido di oido organisá pa Quota, unda nos lo ofresé tèstnan di oido grátis. Nos kier invitá komunidat di Aruba, en espesial un yamada ta bai pa nos hóbennan, pa bin hasi un tèst ku ta dura solamente diesinku pa 20 minüt. Pa un tèst na San Nicolas por yama pa hasi un sita na e siguiente numbernan, 527 27 91, 527 27 89 i òf 527 28 22. Esaki por hasi entre 10 or i mei di mainta i 12 or òf di 1 or i mei pa 3 or di atardi. Nos ta pidi tur persona ku tin un sita pa please yega na ora, komo e time slotsnan pa e sitanan ta pegá ku otro i por tin chèns ora pa pèrdè bo sita. Nos ta hopi kontentu pa atrobe forma parti pa huntu ku Quota hasi e tèstnan di oido pa asina duna mas konsientisashon na e pueblo pasobra oido ta hopi importante. P'esei por yama FEPO pa hasi e afsprak for di 8 or te 12 or i 1 or te 4 or i mei i boso por kuminsá yama di mañan kaba.